buat perbandingan aja atuh, Ji. Nanya gimana? Lu masa nggak tahu, Ji? Gua kagak tahu, Di. Ya tanya aja dulu, Bang Ojak dibayar sama Mbak Ratna berapa gitu? Ah, ngapain gua tanya si Ojak? Mendingan langsung nanya si Ratna. Lu dendam sama gua, Di? Ulu siapa yang dendam atuh Pak Haji? Maaf nggak sengaja, habis kakinya di situ sih. Waalaikumsalam. Siapa, Neng? Mbak Sumira, Bang. Oh, apa katanya? Katanya Mbak Sumira, kalau kita mau cepet punya anak, kita harus ngangkat anak dulu, Bang. Buat pancingan. Anak siapa, Neng? Neng juga nggak tahu. Pak, Ya. Assalamualaikum. Salam. Kopinya satu Pak Haji. Iya, kebenaran banget lo. Gue lagi bikin kopi, lo dateng. Iya. Ntar ya. Ya elah, Neng. Kok toge lagi? Bang, toge itu selain ditumis, juga bisa dikukus sama disop. Abang sayang maunya yang mana? Biar nggak bosen. Maksud abang makanan yang lain, bukan toge lagi, Neng. Masa abang nggak mau makan toge sih? Katanya pengen cepet punya anak. Ya udah, terserah Neng aja. Gitu dong. Iya. Nih kopi lo berdua. Makasih Pak Haji. Makasih Pak Haji. Iya. Pak, minum dulu Pak. Bang, manggilnya jangan bapak. Saya berasa udah tua. Akang aja. Ya udah, siap Kang. Bang, ngomong-ngomong, sebelum ngojek online kerja di mana? Pernah Kang, kerja sebentar doang tapi. Terus ngojek? Iya Kang, soalnya kalau ojek online waktu kerjanya fleksibel. Kang, minum Kang. Ya. Neng, abang jalan dulu ya. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang kenapa? Perut abang kayaknya mules, Neng. Abang mau kamar mandi. Iya. Pasti nih gara-gara kebanyakan makan toge. Bukan toge yang salah, tapi abang yang perutnya bermasalah. Bang, maaf nih mau nanya. Abang kan udah pernah kerja. Pasti udah pernah tuh ya diwawancara. Iya Kang, pernah Kang. Emang kayak gimana sih diwawancara teh? Kalau diwawancara Kang, yang penting kita sopan, tenang, udah gitu jawab pertanyaan dengan baik dan benar. Tenang, sopan, jawab pertanyaan dengan baik dan benar. Iya Kang, gitu aja sih sebenarnya. Permisi, Pak Haji ada gorengan? Iya, ada tuh. Desi, kamu libur hari ini? Pak Haji maaf, Desi nggak jadi beli gorengannya. Kok begitu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Ada apa nak? Ratna mau nanya aja, Bang. Tanya apaan? Umi biasanya kalau makan suka pakai lauk apa? Dia mah orang kagak milih-milih, apa juga disikat sama dia. Oh, Emangnya ada apaan sih? ada aja. Cendol manis dingin. Man. Hendro, lu udah makan di sini? Oh iya dong. Kalau saya mah begitu keluar dari rumah 50 langkah saya berhenti. 50 langkah saya berhenti. Emang lu ngitungin langkah lu? Ya enggak juga sih, Man. Man, muka situ kenapa sih? Emang muka gue kenapa? Anu, ditekuk. Kayak burung tekukur. Itu, Ndro. Bini gua ngebet banget pengen punya anak. Sampai pengen ngangkat anak buat pancingan. Ya ndak apa-apa, Man. Kalau istri situ mau ngadopsi, monggo. Wah, Mas Indro, Pak Sofian. kebetulan ketemu di sini. Pak Sofian. Saya pesan ketopraknya satu ya, Mas. Oh, siapa? Monggo duduk dulu. Iya. Sedang aja ya, Mas. J. Assalamualaikum. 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 Aduh. Oh, lo Pak Haji malah ketok kepala, bukannya ngetok pintu, sakit tahu. Maaf, Di. Habis lu kelamaan buka pintunya. Emang ada apaan, Ji? Gue nanya lu lagi ngapain? Lagi nyetrika. Gue ada perlu sama lu, Di. Perlu apaan atuh, Ji? Ah, lu tega kagak ajak gue masuk. Iya. Ayo tuh masuk ah. Pak Sofian, monggo. Ya, Mas, makasih. Oh iya, Pak Sofian, maaf. Anu, Kasman kan mau adopsi anak. Lah itu syaratnya apa aja ya? Oh, adopsi. J. Setahu saya ada aturannya dalam mengadopsi anak. Oh, ada aturannya? Banyak, Pak Sofian? Dari sumber yang saya baca, syarat pertama, minimal sudah menikah selama 5 tahun. Yang kedua, secara ekonomi harus sudah mapan. Yang ketiga, harus ada keterangan sehat dari dokter, baik lahir maupun batin. Nah, yang keempat, dan lain-lain. Oh, kalau dan lain-lain itu namanya banyak, Pak Sofian. Memang banyak dan tidak sembarangan. Biayanya juga lumayan. Gua kesini mau nanya si Tisna. Kali aja lu tahu, Di. Nanya apaan, Ji? Gua mau tahu berapa ongkosnya misalkan si Alia yang ntar jemput sekolah sama si Tisna. Kayak si Budi sama si Ojak. Ulu, kalau itu mah saya nggak tahu atuh, Ji. Ah, gua bisa tanya si Tisna juga nih kayaknya. Dia ngojek? Iya, lagi ngojek. Tapi nanti dia teh wawancara kerja. Wawancara kerja? Iya, kalau diterima kerja, si Entis teh nggak ngojek lagi, Ji. Apa ini minumnya, Pak? Maaf. Iya, Ji, Pak. Makasih, Mas Indro. Udah mau jalan, Pak? Wah, dari umur 2 tahun juga saya udah bisa jalan, Mas Indro. Anu, maksudnya Bapak mau berangkat ke kampus. Oh iya, biar nggak telat. Oh iya. Terima kasih ya, Mas Indro ya. Ji, makasih, Pak. Saya duluan. Monggo, Pak. Iya, mari. Bro, kalau dengar cerita Pak Sofian tadi, kayaknya gua nggak sanggup, Dok, sama syarat-syarat ngangkat anak. Aduh, Man, situ jangan patah semangat dong. Coba gini aja, situ coba cari informasi, ada nggak saudara yang kelebihan anak? Nah, situ bisa pinjem. Nah, nanti kan bisa dirawat dan dibesarkan. Gitu loh, Man. Ada sih, Dok, saudara gue yang anak kebanyak. Nah, itu ada. Tapi lebih mapan dia, Dok. Ji, biar gampang, mendingan tanya Bang Ojak dulu. Ngapain? Dulu aja biar tahu, tanyain aja Bang Ojak. Hah, gua tanya ongkos sama anak lu, kenapa mesti ke Ojak? Ya, buat perbandingan aja atuh, Ji. Nanya gimana? Lu masa nggak tahu, Ji? Gua kagak tahu, Di. Ya tanya aja dulu, Bang Ojak dibayar sama Baratna berapa gitu. Ah, ngapain gua tanya si Ojak, mendingan langsung nanya si Ratna. Lu dendam sama gua, Di. Ulu siapa yang dendam atuh Pak Haji? Maaf nggak sengaja, habis kakinya di situ sih. Gua balik dulu dah. Assalamualaikum. Salam. Kamu dari mana, Jak? Dari rumah Baratna. Kamu ngapain ke sana? Mau ngasih tahu, umi gua mau ketemu sama dia. Kamu udah ngasih tahu kalau umi kamu pengen punya mantu lagi. Gratis. Lu udah nanya tante.